Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu pasal ibu-ibu menteri dia jawab salekku bela. Narekko de dijawab salekku, Bu, tellu barakka yabbeang. Barakka asalamakeng, barakka pammase, nennia maega ya. Nah, jadi ulangi paimeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, betul ni pancing-pancing gue. Sining tau malebbiku, silessureng malebbiku yang engkae pada rimasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki mappoji lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saba pada engkaki hadere maddeppungeng ri onrong mabarakae. Degaga akkatta sangadinna untuk sappa barakka. Karena kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Foto bersalawat ni assalama lao ri Nabi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Makkeda ri gurutta, salah satu iya tujuanna kita bermaulid, teman-teman lebih ke hadir, barakkammengngi tattambai iyaro paddissengetta nennia tattambai teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkotoparo lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak. Pada engkaki hadir ri onrong mabarakkae, barakkammengngi engkaki macceriwi saloppena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hikmah yang pertama yang bisa kita bawa pulang, langsung saja. Riolo depa naripancaji iye lino nennia lollong lise, teman-teman lebih ke hadir. Makkeda ri gurutta to panritae, ternyata engka mettona dua sura napaturung Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye idi dissengngi makkeda iyapa nanonno, iyamani nanonno iyaro para malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilantik mani Nabitta mancaji sura. Naikena nuntu ada gurutta pattafsir makkeda engka mettona dua sura sebelum bumi ini diciptakan, teman-teman lebih ke hadir, sura aga iyaro, iyanaritu sura Yasin dan sura Toha. Dari mana asalnya ini surah Yasin dan surah Toha? Ternyata makkeda ada gurutta, iyanaritu pole ku cahayana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya makessing tu, Pak, itu narekko mabbaca surah Yasin. Bahkan setiap ayat di dalam surah Yasin itu, kalau lebih ke hadir, engka malaikat jaga yang setiap ayat. Ya. Jadi, namo tennia wenni Juma, narekko parellu wenni-wenni ki ro mabbaca surah Yasin. Pamega makkeda iya narekko tuli dibaca Yasin, melo to dipamate tauwe. Bu. Oh, Ibu. Tenaki gare ibu-ibu e, takkamanjangki, sakkarudduki. Engka maneng tawata di. Tapi saya yakin ibu-ibu di sini, kita datang ke sini bukan karena dapat bunga di, Bu, di. Karena kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bu, di. Di, Bu? Narekko de'ga tawata matu, de' tadang kono-kono. Ai. Curiga naseng dia. Sininna tau malebbiku, nasaba malebbiku yang engkae pada dimasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, Surat Toha, maga tosi ero surat Toha, tau malebbiku engkae hadir. Engka lalenna iyaro, lalenna surat Toha ayat 14, "Innani anallah, la ilaha illa ana, fa'budni." Ayo sama-sama, Bu. "Innani anallah, la ilaha illa ana, fa'budni." Ya, apa lagi, Bu? Jadi, iyaro, Bu, narekko aga senna malasa-lasa anatta, iyaro bacangan. Narekko mapettangngi atinna, de' lo mengkalinga ada, ini kita bacakan anak kita. Selalu ulang-ulangi itu, insya Allah. Ibu de, Ustaz ya, lakkai ku mabetta bacangan toi. Ya. Sininna tau-tau lebbiku, lesserong lebbiku yang engkae pada dimasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu tadi surah Yasin dan surah Toha. Dari mana itu tercipta? Ternyata dari Nur Muhammad, cahayana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tau malebbiku, lesserong malebbiku yang engkae pada dimasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu juga iyaro ampe kedona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya weddingnge yala yakkatenningi di tomatoa lebbiku engkae hadir, iyanaritu sipa aleppurenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tauladan yang baik. Ibu, oh Ibu, kutanaki gare. Jujur ki di, maderri di balli-balli lakkaitta? Maderri di balli-balli lakkaitta? Jadi kade bapak-bapak e, biasa balli-balli bineta, Pak. Wah. Anu, Pak Ustaz, Pak. Ko jadi balli-balli dia, Pak, jadi ko pakkutanana. Jadi narekko de' nelo diballi-balli, ku aja tu mega kutana. Jadi, ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tentang lebih ke hati luar biasa kejujurannya. Sehingga ditellai Al-Amin. Ya. Kemudian yang kedua, narekko meloki maccoe ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teman-teman lebih ke hadir, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu matanre siu. Mappakatuna ale tentu lebih ke hadir. Makkeda gurutta, aga yaseng ero mappakatuna ale teman-teman lebih ke hadir. Contohna, seharusnya engka seddi acara teman-teman lebih ke hadir, seharusnya iyaro tauwe di kursi nomor 1 dia duduk. Nekia tudangi di kursi nomor 3. Iya. Engka mani panitia makkeda, Pak Ustaz, kursi nomor 1 di onro, majuki. Itu namanya tawadu, mappakatuna ale. Nekia to matempoe, to lebih ke hadir, orang yang sombong itu, makkeda tosi anre gurutta. Seharusnya dia duduk di kursi nomor 3, nekia engka matteru di kursi nomor 1. Engka mani panitia makkeda, mungkin apa ini onrotta. Ya. Bahkan makkeda anre gurutta, tau-tau lebih ke hadir. Iyaro yaseng to matempo, tau-tau lebih ke hadir, orang yang sombong itu. Narekko diangga'ni malebbi aleta na tau laingnge. Engkani tu sombo narekko ae magello sedia, aga senna, mukenako na iya tau ya, itu sudah ada kesombongan di dalam hati. Sininna tau malebbiku, suro malebbiku engkae pada rimasei Puang Allahu Ta'ala. Aja na yolo to matanre ladde, to mabela ladde macceri salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Carana nabawa yolo minung Nabitta yacceri. Bu, oh Ibu, iyaro Nabitta narekko minungngi, male misalnya kaca, nappo wai. Nah. Aga nabaca Nabitta, "Bismillahirrahmanirrahim," kemudian minum, natekkoi, sitekko nappa makkeda, "Alhamdulillahirabbil alamin." Mabbismillah si Nabitta, "Bismillahirrahmanirrahim," natekko si, sitekko, "Alhamdulillahirabbil alamin." Bismillahirrahmanirrahim, natekko si, "Alhamdulillahirabbil alamin." Apa kumatoro carata minung, Bu? Apa kumatoro? Apa kumatoro? Makkeda anre gurutta Mutawalli Asy-Sya'rawi, nigi-nigi tau minung bangsana iyaro, insya Allah mabela pole ri dosa. Nah, carana bawang minung Nabitta itu, itulah saja yang, apa namanya, kita anggap enteng, teman-teman, lebih ke hati, tapi coba digare, iyanaro bawang yacceri, insya Allah. Carana bawang minung Nabitta. Batena manre Nabitta. Nah, mabbismillah, kemudian membaca doa. Nah, kemudian iyaro Nabitta sebelum manre minung memeng diolo, 15 menit, 20 menit lah sebelum dia makan, minum-minum di, minum mega, jadi cedde mani baranre. Pura si minung Nabitta, de na langsung minum, 15 sampai 20 menit, baru dia minum. Ya, fidi kan manre minungki. Magi nadengki, mappare-pareki. Iyaro Nabitta iya pa na namme iyaro makanangnge narekko halusuki. Wekka siaga naceppa iyaro Nabitta. Nappa namme. Dan selalu bertasbih kepada Allah. Ya. Sining tau malebbiku, silessureng malebbiku engkae pada rimasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian iyaro Nabitta, tau malebbiku engkae hadir, narekko manre, de napasicampuru-campuru iyaro anreangnge. Narekko malani iyaro bale, de nanala bembe, daging bembe, yarega daging unta, daging sapi. Narekko malani daging, de nanala bukka, de nanala bale. Jadi de nengka napasicampuru iyaro anre pakkanreangnge, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sehat, sehat Nabitta. Bu, oh Ibu, apa motor carata manre? Nappiro manre, nappi minung. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tau lebih ke hadir setiap mau potong kuku, lo mattoba kaluku, musti majjenne yo. Pak, apa motor narekko maelo ditoba kaluku, ta majjenne maki yolo. Pak, Bu, narekko melo ditoba kanukutta, Bu, majjenne maki yolo. Jadi, itu hal-hal sederhana yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Melo maccukkur Nabitta, majjenne yolo. Kenapa? Aga begitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhlaknya sangat luar biasa. Aga naseng Nabitta, mammagi-magi iyaro massarakka sibawa iyaro kanukukku, massarakka sibawa iyaro gemmekku dalam keadaan suci, de natuntuka matu ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, video di talu mani batu. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." De' kuutus ko Muhammad, naseng Puang Allahu Ta'ala, sangadinna untuk mancaji pammase lao ri sininna alam. Makkeda anre gurutta pattafsire, tennia mitu ko lino, di kehidupan akhirat juga mancaji pammase Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang terakhir yang ingin saya sampaikan, hikmah yang terakhir, yaitu mari kita bersama-sama memperbanyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya Nabitta, nigi-nigi tau maega salawatna lao ri iyya, naseng Nabitta, berarti sisompungi naseng nyawaku sibawa nyawana. Nigi-nigi tau sisompunni nyawana Nabitta sibawa nyawana, berarti de'na napuji mabbelle itu tau. Nigi-nigi tau sisompunni nyawana sibawa nyawana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de'na mungkin iyaturo tauwe napeddiri ati padanna rupa tau. Nigi-nigi tau sisompunni nyawana sibawa nyawana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti de'na matempo iyatu tau. Makanya perbanyaklah salawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahkan makkeda to panritata, lebbi malebbi itu iyaro salawa'e, naiya iyaro sujudna malaika'e lao ri pangulutta Nabi Adam alaihissalam. Magi iyaro Puang Allahu Ta'ala nasuro maneng sujud iyaro malaika'e. Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu, pada sujud maneng iyaro malaika'e, de'na sujud Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nekiya salawa'e, innallaha wa malaikatahu, sebelumna suro iyaro malaika'na, alena yolo massalawa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, magi iyaro malebbi maneng tonton bikin ke hadir, de'ki malebbiwi salawa'e nennia iyaro aga senna sujudna iyaro malaika'e lao ri pangulutta Nabi Adam, nasaba ciceng sujud iyaro. Iyamiro wettu biasa disuro sujud. Nekiya iyaro salawa'e mappammulai rioloro lettu makkokko lettu kamo linoe, tau-tau lebbi ke hadir de' napaja massalawa iyaro malaika'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya wajar makkeda Nabitta iyaro ummakku kaminang masekke, tennia makkeda iyaro, tenniami makkeda de' nalo passui sekke'na, de' nalo passui iyaro aga sennaro, passilakkana dan sebagainya. Nekiya ummakku paling masekke diteppuni asenna Nabitta, na de'pa nassalawa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita, sebelum kita menutup hikmah ini, mari kita bersama-sama bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Tawassalna wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Apakah wettutta ero massalawa, tau lebbiku, saudara lebbiku ke haji, sudah ada kekerinduan kita kepada Rasulullah? Apakah ero denre wettutta massalawa, tau lebbiku ke hadir, sudah ada kekecintaan kita kepada Rasulullah, mudani juga ko Nabitta? Kita menghadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalenna masijitta. Makanya ero tomatoa malebbiku engka hadir biasa engkalinga ro. Makkeda magi ero idi rupa tauwe, tomatoa malebbiku engka hadir, setiap kita mengadakan acara-acara seperti ini, de nengka yakkeda meloki peringati haul amatengenna Nabitta, de'ke meloki peringatiwi iyaro ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi tomatoa malebbiku engka hadir, nasaba makkeda to panritata seakan-akan iyaro Nabitta de nengka namate, tomatoa malebbiku engka hadir. Massarammi bawa de'mi gaga jasana, nasaba ada satu hadis mengatakan bahwa narekko massalawa iyaro ummakku lao ri iyya, ipalisui iyaro nyawaku lokka tubukku untuk bali barasellenna iyaro to massalawae lao ri iyya, naseng Nabitta. Makkutana sahabae, "E surona Puang Allahu Ta'ala, wasenra narekko mateni iyaro tauwe? Narekko mateni iyaro tauwe, surona Puang Allah Ta'ala, nanreni ule, tanah dan sebagainya." Makkeda Nabitta, "Pura de iyaro surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nabi-nabinna, nennia wali-walinna, pura de nanre tanah iyaro, harangi nanre tanah, tomatoa malebbiku engka hadir." Jadi apalagi, bahkan ada satu riwayat, nigi-nigi tau massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan napatettikangngi iyaro uwai mata. Nasaba muddaniwi ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetti iyaro uwai matanna. Natakko iyaro tauwe tama ri naraka paccallanna Puang Allahu Ta'ala, magi ero tomatoa malebbiku engka hadir, yalewi iyaro uwaina wettunna tuo ko lino uwai matanna, nappa yale ero, nappa yaddemperang ko naraka, langsung mati iyaro apinna naraka, tomatoa malebbiku engka hadir. Yang menjadi pertanyaan kemudian, apakah kita semua ini sudah pernah meneteskan air mata karena kita rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Purani ga ripatetti ro uwai matatta sambil massalawaki, marengngerakki ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Makanya, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Na iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu de gaga sangadinna mancaji pammase lao ri sininna alang. Bahkan makkeda Nabitta, nigi-nigi tau nakurungngi iyaro meongnge, de nalangngi anre, nasessai iyaro meongnge, bahkan mate iyaro meongnge, ise neraka tawani. Begitu cintanya Rasulullah kepada hewan-hewan. Ya. Engka sewwa wettu tomatoa malebbiku engka hadir. Iyaro Nabitta melo i jokka masiji massempajang. Na iyaro sujadanna tomatoa malebbiku engka hadir, nalewuri meong. Apa yang dilakukan oleh Rasulullah? Apakah iyaro tappa nagetteng iyaro sujadanna? De. Aga pale napigau, male goncing, nagoncing iyaro tujunna de na nagasenna de nalewuri meong nappa jokka masiji, tomatoa malebbiku engka hadir. Bu. Oh, Ibu. Akkarodoni. Ya. Ini ibu-ibu, makasih. Sebenarnya ibu-ibu itu gampang sekali kalau mau masuk surga. Gampang nih. Jadi, Ibu, yang pertama, massempajang lima wettu, yang kedua mappuasa di uleng Ramalang, kemudian yang ketiga najagai kehormatanna lakkainna, ini yang keempat biasa ibu-ibu naturusi parentana lakkainna. De napuji noko-noko lakkainna. Bu, oh Ibu, de to nengka dinoko lakkaitta. Tapi bapak-bapak, coba-coba mi kare no, narekko lisuki bolata, engka adanna gurutta, Tennia makkeda idi naseng rupa tau engka maneng tanra-tanra ditiwi. Iya. Iyaro naseng makkunraie, iya, bapak-bapak boleh periksa nanti istrinya kalau pulang. De' to nakko maneng biasana, iyaro makkunrai narekko manipi-nipi biasa iwena, biasa itu makkunrai manenna-nenna tu. Oh, karena sampu timunna. Kada iyana nakanna e. Makkeda tosi anre gurutta, narekko malumpe-umpe tosi iwena ro makkunraie, biasanna iyatu makkunraie matojo ati. Oh, de' nanulle lolos. Akko de' namanipi, mompo iwe. Ya, de' to nakko maneng, de' to, de' to. Pada toni biasa narekko melo bosi mallungngi, biasa de' najaji bosi. Makko matteru idi, Bu. Pura ka macceramah pakkoe, tappa engka bapak-bapak lellukka. Pak Ustaz, Pak Ustaz, maka tersinggung kapa ane tomatoe. Maka iye magi puang, maka Ustaz jolo Ustaz, maka iye magai. Magai pe ya bineku Pak Ustaz, ka iye magi bineta. Iya naseng bineku Pak Ustaz, mompo yawi wena manipi yase, maka tau na lamane itu. Ya, tapi memang itu perempuan, magi na manenna, malessi mannoko, nasaba pole ko nenena. Engka senna neneta idi, Bu? Hawa. Iga, Bu? Hawa. Iyaro Hawa, narekko diteppu makkedaki Hawa, tabbukka ga timu tattutu ga? Hawa, tabbukka di? Manenna memang makkunrai. Iyaro urane, iga senna tota idi? Adam. Iyaro Adam, narekko diteppu, tabbukka ga timu tattutu ga? Ya, berarti iyaro urane de. Bahkan ada penelitian itu, teman-teman yang hadir, itu perempuan memang tabiatnya begitu. Bahkan 20.000 kata-kata memang itu biasanya perempuan harus diucapkan setiap hari itu. Jadi 20.000 kata-kata yang harus biasanya diucapkan. Makanya itu makkunraie, biasa iya tonton lebih ke hadir, pedde manenni lampue, pedde ni televisie, leuni, tattutuni matanna manenna mupi. Makkedai ambona, "Pura naseng na pedde televisie." Makkedai anakna, "Purani, Mbo." "Purani, Ambo." "Magi mupale nakkamu manenna?" Makkeda, "Oh, indokku tu. Pappeddeni lampu e, pedde toni televisie." Ya. Tapi idi mato biasa burane di Budi. Biasa ki di burane mappakere-kereng di Budi. Di Budi. Biasa tu engka lakkai masekke di Budi. De tu masekke lakkai tabu. De to. Ko masekke lakkai ta, de magaga tu dipocci-pocci na Bu. Narekko iyaro dina engka dina 5 juta, nasobbu-sobbu iyaro, narekko matinro alani 500 sobbu. Nainappa laluang agamata, nappa lokani bajoe, mellingangi bali loppo, padecengi tunu-tununna. Gorani tu iyaro lakkai sekketta. Makkeda, "We, de urugi ndi, de urugi aga sennaro, de urugi pobeneki, namoni 200 juta penrekaki, we, masipa ladde baleta, malunra ladde." Turun naseng puse'ku nataro. Gora toni ibu-ibu e, konde makkeda memang tu kodi dui naung. Nah, pai di luar tongeng sekketta. Ya, yang paling terakhir sekali, saya mohon sifat dari Rasulullah, ampe kedona Nabitta, matanre siri, de nalai gaganna tauwe narekko de lalang. De nalai narekko tennia appunna. Adapun ka mega iyaro pole masiji, de nalokka mammaulu. Nekia lokkami mallulu-lulu. Tellung rupa tu, lokka mammaulu, lokka mammaulu-maulu, engka to lokka mallulu-lulu. Jadi melo kami te matu, nah, tegani jokka mammaulu, tegani jokka mammaulu-maulu, tegani lokka mallulu-lulu. Kalau katangkai, oh iya tau. Lokka mallulu-lulu. Jadi aja la narekko engka nalambi iyaro panitiae, alhamdulillah, syukuruni. Narekko pale degaga, tau to lebbi ku sabbaraki, tennia tu dalleta. Iyaro dalle pura nataro maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De tu mungkin tertukar. Iyaro wajutta dipake makkokkoe, iyaro aga sennaro, makkeda tette siaga dan tekkoe pura nataro maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sukkuruki idi nawereng hidayah Puang Allah Ta'ala untuk hadir di onrong mabbarakkai. Karena kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang paling terakhir sekali, innamal a'malu binniyat, tapi decengi lalo niatta agi-agi rijama. Nasaba sikennapi tu iyaro aga ripegau, sikennapi aga diniateng. Contona, engka tau taddampengeng maraja, massumbang ri masigie 200 sak semmeng. Makessing ga, Bu, ero de? Makessing ga dega? Narekko engka massumbang ri masigie 200 sak semmeng, makessing ga dega? Ya, nekia taddampengengka, degaga coddo iyaro sekitar masigie, nello pemeng semmenna lisu. Makkedai panitia masigie, cappuni iyaro kasi. Aga senaro saldona masigie, cappu toni sumbanganna tauwe, narekko meloki mala pemeng semmetta 200 sa, tala bawang masigie. Jadi makessing takedona, nekia salai niatna, nasaba melo dicoddo. Engka to tau makessing niatna, nekia salai carana. Contona, engka nene, engka seddi tau napattekka nene-nene. Makessing ga dega? Engka seddi tau napattekka nene-nene. Nah, makessing to? Nah, nekia wettunna pura napattekki nene-nene, nasaba siladde kasi jokka, macaiwi nene-nene. Magi na macaiki nene, siladde ka kasi pattekkaki, makkeda, "Eh, Nak, tennia ganna kasi umacai, silaloku mattekka mupattekka sika. Posoka." Makessing niatna iya de tauwe, salai carana nasaba de natana-tana yolo, makkeda nene loki mattekka, tappa nagettu bami jarina napattekkai. Jadi makessing pi iyaro teman-teman lebih ke mudah-mudahan ada manfaatnya, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Billahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.